Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. May thla nithum, 2026 thawhṭhan caan, zarh nganak i kan rel hngami a voikhatnak Baibal, Lamkaltu a ngan paruk a hme pakhat in pasarih, bawmtu pasarih. Cu hnu tlawmpal ahcun zumtu kha an karh chin lengmang tikah Greek holh a hmangmi Judah mi hna le Judah holh a hmangmi Judah mi hna karlak ah khan siknak a um. Greek holh a hmangmi Judah mi hna nih khan kannih kan nuhmei hna cu nifate thil i phawtnak ah hrelh deuh an si tiah an zai. Cucaah lamkaltu pahleihnih hna nih khan zultu dihlak kha an ningpi in an kawh hna i, Kannih nih Pathian biachim kha thlahdorh riangmang i tangka i phawtnak kong lawng kha kan tuah ahcun a hmaan hnga lo. Cucaah u le nau hna, nan lakah Thiang Thlarau le fimnak in a khat tiah nan hngalhmi pasarih in thim hna u law cu hna cu hi thil a tawlreltu ah kan thiah hna lai. Kannih tu cu thlacam le Pathian biachimnak ah khan kan caan cu a dihlak in kan hmang ko lai, tiah an ti. Lamkaltu hna nih an chimmi cu an dihlak in an lung a si i cucaah zumhnak le Thiang Thlarau in a khatmi Stephen, Philip, Prokhorus, Nikanor, Timon, Parmenas le Antiok khuami Jentail mi Nicholas, Judah phung a zulmi kha an thim hna. Cu hna cu lamkaltu hna sinah khan an hei chuahpi hna i thla an campiak hna i an lu cungah an kut an chuan. Cuticun Pathian bia cu a karh chin lengmang. Jerusalem khua chungah khan a zummi cu an tam chin lengmang i tlangbawi tampi zong nih cu zumhnak cu an pom ve. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal. Peter cakuat ukkhatnak a ngan pahnih a hme pali in pakua. Cucaah Bawipa sinah khan ra tuah u. Amah cu a nungmi lung, minung nih hlaw hmanh hna sehlaw Pathian nih a sungmi ah a relmi kha a si. Nanmah zong kha lungnung bantukin ra tuah u law thlarau biakinn saknak caah cun i hmang tuah u. Cuka ah cun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk a tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cu nan pekchanh lai. Zeicahtiah Cathiang nih, A sungmi lung pakhat kha ka thim cang i cu lung cu Zion khua i sakmi inn a hram lung caah ka chiah. Amah a zummi cu zeitikhmanh ah an lung a dong lai lo, a ti. Hi lung hi a zummi nannih caah cun lung mansung ngaingai a si. Sihmanhsehlaw a zum lomi hna caah cun inn satu pawl nih an hlawtmi lung kha lung santlai bik ah a cang timi kha a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan 14 a hme pakhat in 12 tiang. Jesuh cu Pa sin kalnak lam a si. Khuaruahhar lungrethei in um hlah u. Pathian kha zum u. Keimah zong kha ka zum ve u. Ka Pa inn chungah khaan tampi a um ko i cuka i nan caah hmun va timh awkah ka rak kal lai. Cu bantukin si hlah sehlaw hitihin kaan chim hna hnga lo. Cun ka va kal lai i nan ca i ka va timh dih hnuah ka ra kir ṭhan lai i ka sinah kaan lak hna lai. Cun ka umnak ah nannih zong nan um ve lai. Ka kalnak ding hmun phaknak lam cu nan hngalh ko, tiah a ti hna. Thomas nih khan a thawh i, Bawipa, khuazei i na kal lai kha kan hngalh ṭung lo, zeitindah cuka phaknak lam cu kan hngalh khawh lai, tiah a ti. Jesuh nih, Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Atu cu nan ka hngalh cang caah ka Pa zong kha nan hngalh lai. Atu thawk hin nannih nih amah cu nan hmuh cang, tiah a ti hna. Filip nih khan, Bawipa, na Pa cu kan hmuhsak law cu vial cu kan herhmi a si ko, tiah a ti. Jesuh nih, Nan sinah saupi ka um ko cang. Asinain na ka hngal rih lo maw, Filip? Keimah a ka hmutu paoh nih cun ka Pa kha an hmuh ve ko. Cucaah zeicahdah na Pa cu kan hmuhsak, na ka ti? Keimah cu ka Pa chungah ka um i ka Pa cu keimah chungah a um kha na zum lo maw, Filip? Nannih kaan chimhmi hna bia hi keimah chungin aa thawkmi an si ṭung lo. Ka chung i a ummi ka Pa rianṭuannak pei an si cu. Ka Pa chungah ka um i ka Pa cu ka chungah a um kha zum ko u. Cucu nan zumh khawh lo asile hi thil ka tuahmi hna ruang tal ah hin zum ko u. Biatak kaan chimh hna, keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh hna lai, zeicah ti ahcun ka Pa sinah ka kal lai caah a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawipa cu nangmah he um ko seh, na thlarau he zong ko seh. Mithiang Johan ṭial ning thawngṭha bia relnak Maw Bawipa nangmah cungah sunparnak um ko seh. Johan ngan 14 a hme pakhat in 12 tiang. Jesuh nih lungrethei vansang i um hlah u, Pathian kha zum u law keimah zong kha ka zum ve u. Ka Pa inn chungah khan tampi a um. Hi bantuk in si hlah sehlaw nan caah hmun va timh awkah ka rat kal lai tiah kan chim hna hnga maw? Cun nan ca i hmun ka va timh dih hnu ah ka ra kir ṭhan lai i ka sinah kan lak hna lai. Ka kal nading lam cu nan hngal ko, tiah a ti. Thomas nih, Bawipa, khuazei in na kal lai kha kan hngal ṭung lo, zeitindah cu lam cu kan hngal kho lai? tiah a ti. Jesuh nih cun, Keimah hi lam le biaktak le nunnak cu ka si. Keimah sin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo. Keimah kha nan ka hngalh ahcun ka Pa zong kha nan hngal ve lai. Atu cu ka Pa kha nan hngal cang i nan hmung cang, tiah a ti hna. Filip nih khan, Bawipa, Pa cu kan hung sak law cucu kan caah cun a za ko hnga, tiah a ti. Jesuh nih Filip cu a thawh i, Nan sinah hi tluk sau ka um ko nain na ka hngal rih lo maw? Keimah a ka hmungmi paoh nih Pa kha an hmung ve ko. Zeiruangahdah Pa cu kan hung sak na ti? Keimah cu Pa chungah ka um i Pa zong keimah chungah a um kha na zum lo maw? Nannih kan chimmi bia kha hi keimah nawl in ka chimmi a si lo, ka chung i a ummi Pa rianṭuannak a si. Pa chungah ka um i Pa zong keimah chungah a um kha zum ko u. Asiloah ka tuahmi thil hna ruangah tal ah hin zum ko u. Biatak tein kan chim hna. A ka zummi nih cun ka tuahmi thil hna hi a tuah te lai. Hi nak i a ngan deuhmi thil hna zong a tuah te lai, zeicahtiah Pa sinah ka kal lai caah a si. Khrih Bawipa thangṭhat ya. Bawi Khrih nangmah cungah sunparnak um ko seh. Ka dawtmi u le nau hna, nihin zarh pahnih cu thawhṭhan zarh nganak kan phan cang i May thla ni thum ni zong a si. 2026. Hi Baibal vialte hi a bi dah kan zoh ah cu Mirang nih cu be on the rock of Christ a ti. Khrih lungtumpi cungah sak tuah u. Cucu kan zumhnak le kan nunnak vialte kha Khrih ah hram bumh u ti a si. Cucaah nihin kan relmi Baibal nih a kan cawnpiakmi hi ṭha tein kan ruah tiah kanmah vialte cu Pathian innpi chungah a cheubang kan si. Khrih Jesuh hrampi cungah sakmi inn kan si. Hramthawk in Khrihfa hmasa pawl cu hmunkhat te ah an nun, an umṭi dih, an nupi inn kha zeizong vialte an i hrawm i hmunkhat te ah innchungkhar te kha lungrual tein an um ti kha kan theih. Hi voi hi Baibal kan relnak Peter cakuat chung zongah hin Jesuh Khrih chungah a nungmi kan si bantukin kanmah zong cu inn ah cu a cheubang kan si, a pum ah cheubang kan si, inn kiu ah sakmi tuahmi lungte kan si ve. Cucu nihin Pathian bia vialte kan zoh tikah kan nunnak chungah khan Pathian a um, Pathian chungah kan um timi te kha a langhter. Hi thawngṭha bia kan relnak zongah kha Jesuh nih nanmah caah ka Pa inn ah ka va kal lai i remcia le timcia tein nanmah ca ka va tuah lai ti kha ṭha tein a kan cawnpiak. Cucu innsaktu nih a kio lung ah chiahmi cu a ṭhawng bik a si. Cu cu Khrih a si ti. Khrih cu a ṭhawnmi a hram bik a si. Cucaah kanmah zong Khrih a ṭhawn bikmi le a hram bik a si. Inn khat ah inn kio ah lung bantuk Khrih kha a si bantuk i a fale kanmah zong cu Khrih bantuk a ṭhawnmi kan si kha Khrih nih a kan cawnpiak. Cucaah Bawi Jesuh cung sakmi kan nunnak cu lung cung sakmi bantuk thlichia le tilek le zei bantuk harnak um hmanhsehlaw a rawk kho lomi nunnak ah kan nun a si. Cucaah a hram fek lomi, Lungcung si lomi le thisen umnak an sakmi inn cu thlichia le ti le a ra tiah a pu din a rawk bantuk si loin kanmah cu Jesuh Khrih i hrambunmi le Jesuh Khrih a nunmi kan sinak ah khan nifate kan zuam lai. Zei bantuk tufarnak le harnak kan in zongah Jesuh Khrih in a nunmi kan si caah Jesuh Khrih he nihin ah hrampi ah a nunmi kan si caah a rawk kho lomi nunnak Khrih nih a kan pek i zungzal nun a kan co timi zong kha kan zun lai. Kan nunnak cu Jesuh cawnpiaknak chung hranbung a si ti cu nihin ah Khrih nih a kan cawnpiak bantuk kanmah zong sualnak palnak vialte kha i ngaichih in Khrih ah hrambung zungzal u sih. Khrih he zungzal a nunmi le sungparnak ah a nunmi nihin ah si i zuam u sih. Thla kan cam tikah nihin Catholic Bupi chungah thlacamnak sunglawi bikmi zeidah a um? Sungparnak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau cungah um ko seh. Hram tho lio caan bantuk i atu le zungzal um ko seh. Dong hi lo in Amen kan timi mah sungparnak pe cu Pathian sin lawng ah um. Cu sungparnak Pathian sin a ummi Khrih ṭhawnnak, Khrih a hram bungmi cu lungtumpi Khrih nunnak cu kan chungah a um. Cucaah Jesuh Khrih nih ka Pa cu ka chungah a um i kei zong amah chungah ka um. Cucaah nihin ah keimah nan kan hung ahcu ka Pa zong nan hung ve ti. Cucu nihin zultu pawl Filite pawl nih kha khoika dah na pa cu kan hung sa an ti tiah keimah hi nan hung ahcu ka Pa zong nan hung ti. Then kho lomi thumkom Pathian kan timi Pa le Fapa le Thiang Thlarau timi Pathian pakhat ah Bawi pathum a simi minung ruahnak le minung thluak nih kan thei kho lomi zumhnak pi cu sungpar lianngan Pathian sin an um. Cucaah mah a zummi vialte cu Khrih in sungpar lianngan ah chung an ummi kan si timi kha nihin ah a thar in zum u sih law tufawn ah phunting kan tei nakhnga Khrih a nungmi kan si nakhnga nifate in zuam cio u sih. Catholic Bupi Pathian miphun. Pathian nih amah he aa lo in a kan ser tikah amah rocotu dingah timh kan sinak kha a langhter. Cucaah Pathian cu kan Pa taktak a si ko. Leicung kan pa hna hi a kan sertu si loin Pathian tu nih anmah hna sinin a kan sermi a si deuh. Cucaah kan hramthawknak kan chuahnak Pa taktak a si. Vawlei kan pale dawtnak nakin Pathian dawtnak a ngan deuh. Vawleicung kan pale nih an kan pek khawh lomi thluachuah tampi kha Pathian nih a kan pek khawh. Israel mi hna cu Abraham, Isak, Jakob te i tefa hna in a rami miphun phunkhat an rak si. Hi bantuk tein Laimi zong nih miphun, rualchan, cingla kan ngei cio ve. Sihmanhsehlaw voihnih hrin ṭhan kan si tikah miphun thar ah kan lut. Lainu pawl nih va an ngeih tikah an vale phun an i fonh tawn bantukin kannih zong Bawipa Jesuh kan cohlan hnuah Bawi Jesuh phun chungah kan luh a si. Kan luhnak phun min cu Catholic phun, Catholic bupi, Catholic innchungkhar a si. Israel phun chung luh dingah cuarpartan a herh bantukin Catholic phun chung luh awkah tipilnak a herh ve. Hlanlio Israel mi lawng nih Pathian miphun in thim an rak sinak cu Bawi Jesuh a rak chuah ding timhnak pakhat lawng a si i Jesuh chuah hnu ahcun vawleicung mi vialte Pathian miphun an si khawh nakhnga caah Catholic Bupi hi Pathian nih a thim. Cu ruangah tipilnak in Catholic Bupi chungah a lutmi vialte unau kan si. Hi ruangah hin nannih Jentail mi hna cu lenglei mi miphun dang nan si ti lo i Pathian miphun he miphun khat nan si cang i Pathian innchungkhar mi nan si cang. Efesa a ngan pahnih a hme 19 tiah mithiang Paul nih a chim. Pathian miphun hna hmuh awk thluachuah. Kannih cu Pathian miphun kan si ruangah kan hmuh hngami thluachuah cu a ngan tuk ko. Mithiang Paul nih hi bangin a chim: Pathian fa nan si langhternak caah khan Pathian nih a Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thiang Thlarau nih cun, Ka Pa, ka Pa, tiin a au. Cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian nih a fale ca i a chiahmi thil vialte cu an pek hna lai. Kolose a ngan pali a hme paruk in pasarih. A hramthawk in Pathian nih van le vawlei a ser dih hnuah amah he zungzal umṭi awkah mi a ser hna. Sihmanhsehlaw minung hna nih Satan nawl an rak ngaih caah Satan kut chungah an tla. Hi bantuk in Satan kut chung an tlak hmanh ah Pathian nih minung pek a timhmi thluachuah kha a ni le a caan ah pek dingin a lung aa thleng lo. Cu hnuah siangpahrang pa nih orhlei kam i a ummi hna kha, Ka Pa nih thluachuah a pekmi hna ra tuah u, vawlei thawkka in nan caah ser ciomi ram hi co tuah u. Matthai a ngan 25 a hme 34. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Efesa a ngan pakhat a hme pali. Pathian umnak inn cu minung hna sinah a um cang. Anmah sinah cun a um lai i annih cu an mi an si lai. Pathian hrimhrim cu anmah sinah a um lai i amah cu an Pathian a si lai. An mitthli vialte kha a hnawh dih hna lai. Thihnak a um ti lai lo, ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong a um ti lai lo. Revelation a ngan 21 a hme pathum in pali. Hi hna vialte cu Catholic Bupi nih aa ruahchanmi Pathian miphun hmuh hnga dingmi thluachuah an si. Minung cu ruahchannak in a nungmi kan si. Ruahchannak a um lo ahcun nunnak cu kan rethei thabatnak vialte hi a sullam a um hnga lo. Cu ruangah cun Bawipa Jesuh voihnih a rat ṭhannak ding kha ruahchannak he kan hngahmi a si. Catechism of the Catholic Church. Bawipa Thisa Sacrament. Bawipa thisa tuahsernak a lungthin ah changreu le mitsurhang cu a um i Khrih a bia le Thiang Thlarau aunak in Khrih pum le thi ah a cang. Bawipa a nawlpeknak cungah zumhtlaknak he Bawipa nih a temhin lai ni zan ah a tuahmi kha amah philhlonak le sunparnak he a rat ṭhan hlan tiang a tuah zungzal lai. Changreu kha a lak, mitsurhang he a khatmi hrai kha a lak. Changreu le mitsurhang hmelchunhnak cu kan theihthiamnak kha lonh in Khrih pum le thi ah a cang. Mah hna cu sermi thil a ṭhatnak zong kha a sawh zungzal lai. Cucaah pekchanhnak ah kannih nih changreu le mitsurhang caah sertu sinah lawmnak kan chim. Minung kut in rianṭuannak i theitlai tiin le a bik in vawlei theitlai tiin le mitsur ruang i theitlai tiin kan ti. Salm a ngan 104 a hme 33 in 15. Sertu a laksawng an si. Bupi nih changreu le mitsurhang kha a rak pumi tlangbawi siangpahrang Melkhizedek tuahsernak ah amah i a laksawng hmanthlak kha a hmuh. Genesis a ngan 14 a hme 18. Biakam Hlun ah changreu le mitsurhang cu sertu cung lawmhnak hmelchunhnak in vawlei theitlai hmasa hna lakah raithawinak in pekchanhmi an si. Sihmanhsehlaw Exodus hnu khan a thar in langhnak kha an hmuh fawn. Lanhtak Puai ah Israel mi hna nih kum fate in an eimi thilnu phullo changreu nih Izipt ram in an luat caan i rianrang in an chuahnak kha a ruahter ṭhan. Thetse rawn ah manna changreu nih Israel mi hna cu Pathian bia changreu in a nung ti kha a ruahter ṭhan. Deuteronomy a ngan pariat a hme pathum. Nifate an rawl cu biakammi ram i theitlai a si i Pathian nih a biakammi cungah zumhtlak in a umnak langhternak a si. Judah mi Lanhtak Puai a donghnak i hrai thluachuah peknak nih puai an tuah tik i zu dinnak in lawmhnak nih caan donghnak kong kha a chapchih. Jerusalem sak ṭhan ding ca i Messiah hngahnak kha a si. Jesuh nih a thisa a vun ser tikah changreu le hrai thluachuah peknak cungah sullam thar kha fiang tein a pek. Changreu karhternak khuaruahharnak ah khan Bawipa nih lawmnak a chim. A cheu i a zultu hna kut in changreu kha a phawtter hna tikah khan a Bawipa thisa changreu a tam lai ning kha a muithlam a cuanter. Matthai a ngan 14, a hme 33, a ngan 15, a hme 32 in 39. Kanan khua i ti kha mitsur ah a canternak hmelchunhnak nih Jesuh sunpar pek a si lainak caan kha a thanh chung cang. Mah nih khan pa peknak chung i nupi ṭhitnak puai a tlinnak kha a langhter i cuka ah zumtu hna cu Khrih thi ah a cangmi mitsur hang thar kha an din te lai. Johan a ngan 2 a hme 11, Marka a ngan 14 a hme 25. Bawipa thisa kong a vun than hmasa tikah zultu hna cu an i ṭhen. Cu bantuk in temhinnak kong a vun thanmi hna nih an lung a pialter hna. Mah hi a harmi bia a si. Ahodah a ngai kho hnga an ti. Johan a ngan 6 a hme 68. Bawipa thisa le vailam cu i pa sualnak a si. Atu zongah mah hi cu biathuk a si rih i ṭhennak a chuahtermi a si zungzal. Nannih tah nan kal ve lai lo maw? Johan a ngan 6 a hme 67. Cu zumhnak in a Bawipa thisa hlan cu Bawipa hrimhrim cohlan a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.